Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Lina Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai becerita ke kita, merindang kita ngena cerita ke udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi ngambi kena entu mayuh enda muai jam kitai. Penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ketiga. Nyadi cherita tu ba tusun kedua leka ka aku naka orang ke ari rumah Mulok nyau udah pindah begulai enggau orang ke ba rumah Jumput dia. Ukai begulai serumah nya, begulai ba emperan nya, ba tanah nya nyadi udah gaga ke rumah Jumput, rumah Ansam enggau rumah Mulok nya empu besaup sida nya ngaga rumah ke sida Mulok, tuai rumah Mulok tu tadi kenu ko. Nyadi temu rumah sida dia, sida iya bela sama ngidup kediri begulai endang baka rumah Ansam enggau rumah Jumput nya sida tu begulai manah amat enggau pangan diri. Lebih agi ke diatu rumah Mulok ngenang pemanah rumah Jumput enggau rumah Ansam ke nerima sida iya. Manah amat kaul sida iya. Sema jaku ikan ke ulih bubu au nama utai ke ulih sida iya lebuh maya ke babas da bagi beberi meh enggau pangan diri. Pia deh ko. Anang kira enti bisi bulih babi semua utai ke besai endang sigi tunu dempa ba tengah laman. Laluh empa ba tengah laman au nya baru bisi bagi-bagi pemanah kaul sida tu enggau pangan diri kelia. Ukai semina rumah Mulok enggau rumah Jumput aja manah kaul. Taja pan rumah Ansam tu jauh mimit tang sama bela dia laban sida tu sigi pemakai enggau rumah Jumput suba. Bulih babi rumah Mulok tu kangau umur tu bai betunu ka. Nya enti utai siku nadai bagi ambi empa. Sida ba tengah laman aja. Empa pemanah kaul. Tang kelia jarang enda orang ke bulih siko deh. Utai ga agi mayuh ukai baka ke diatu. Nya nama deh nyau kelama kenu ku cherita sida ke udah dia diau begulai dia. Pisit amat meh sida tu bekenang ke rumah mulok iya ke dalah ke munsuh dulu suba. Nyadi kenu ko cherita panjai diri rumah Mulok tu suba. Nya kebuah nyampau diri ga sida nya ke agi idup ke ngerari ke diri. Ukai semina bala Mulok nya aja bisi ngelari ke diri ukai bala sida iya bisi ga orang ke rari nitih dudi kenu ko. Engka iya ke nemu ngerari ke diri engka enda segulai rari nya suba. Tang nyu kepuas sigi nuju rumah Jumput nya ga semak agi enggau sida iya. Nyu betemu bala sida niru sida baka. Sida buli, sida mikai kenu ko. Nyu begulai dia. Nyu betemu sida iya. Nyadi nya meh bala nak berumah dia magang sida tu kenu ko. Nyu kepuas kira datai ba musim buah. Sida iya bekenang ke dunya tauka rumah endur sida nya suba. Buah chukup mayuh ditanam. Pia deh ko. Sayau meh nya. Delak ke baka nya aja. Enti baka iya agi din suba musim buah amat tak nadai lah empa. Macham buah ke bisi semak enggau kami nya. Ni ke ditanam ni ke tumbuh diri pia deh ko. Suba nadai nyebut au kema nama tu kemanti tauka remutan kupi baka nya nadai nadai utai ke baka nya suba. Nyadi buah ke bisi buah ema, buah kuku baning, buah mujau macham uhh buah telan deh buah sibau si tak iya ke manis disebut sida sibau belinyuk uhh nya endang bisi nya. Pama disebut ke dek sibau sibau belinyuk mansau ko nyadi nyu berebut ka niki nya. Tang laban ba rumah sida tu suba mayuh sibau belinyuk nya nyadi sida nyu tingat ke utai nya kenu ko. Tu musim buah da din kitai ditu. Pama ga enti kitai ke serang ke bepeda ke jelu ke bepakai ke buah dia. Angka ata bisi babi pakai kebuah dia. Tau kitai ngabas ngabas utai nya kin. Pia deh ko. Tuai rumah muluk ngemai bala sida iya. Nyadi kenu ko cherita ukai ukai bala sida muluk serumah nya au rumah Jumput bisi debai, rumah Azam bisi debai. Ngambi buah nya kin sida genang sigi manah udah begulai enti bisi utai nya sigi bebai. Tu ukai ketegal ba rumah sida Jumput rumah Azam nadai buah tu. Ketegal kaul. Rindu ke pangan diri. Dia nama penarai buah enda lah empa tang amat rindu ka bejalai kin. Agi ga nya endang ke baka temawai sida muluk suba. Temawai alah meh kira pia alah ke orang maya gawai. Nyadi kenu ko cherita sida iya mansang kin. Mayuh diri sida nya kin. Sekali lebuh sida iya kin datai sida iya ba. Selentang rumah sida muluk suba. Amat tak nadai temu agi rumah. Tak semina tunggul-tunggul rumah agi bisi. Rumah sigi nadai udah hancur ditunu orang. Ya. Rumah nya suba. Maya ke begawai ke nya angka sida udah ngalahka munsuh dia. Lalu ditunu sida iya kenu ko nya. Tang meh buah. Kapa pia chukup mayuh. Ari nya kenu ko nadai sida ingat ke rumah nya ke udah ditunu ke nadai alah ke sayau ke deh. Laban nya udah berumah baru. Kapa enda nadai nasib diau dia pia tu lebuh maya ke itu tak ni utai ke deka kitai buah ke deka tak tiki magang engka alah baik kitai. Ngemakai makai nya ditu ngemuas kediri dulu meh. Nyadi lebih ari nya baik kitai awak ke bala bini anak ke tinggal din bisi ke tempa sida. Pia ke turun muluk amat mayuh kenu ko. Nyadi iya buah nyekak, buah isu, buah tutung ko kitai nya deh. Nadai guna ngurang maya nya suba. Enda baka kitai diatu, diatu nyu berega buah isu buah nyekak nya. Kelia nadai nya sipak enti baka kami menua kami iya agi suba ko aku. Buah nyekak, buah isu, buah tutung deh kelaung ke nya. Nadai ka nyapai laban buah rian chukup mayuh. Macham rian neh. Rian tegenggang ke mirah nama oren iya empu bisi dalam nyin sigi bisi. Merekah pamai merekah labuh iya. Iya merekah da puchuk rian tegenggang tu. Baka nya bisi utai ba menua kami suba ne. Rian ke nya. Ni buh kirai ke sebut ke rian junggul ku orang nya rian ke tebal kulit. Diatu kumbai orang Musang King. Pemandai orang ngaga nama iya nya. Nyadi. Musang King Sarawak ku sida rian jugul kitai nya. Nya kena orang niki kerega iya ke nukar nama nya. Nyadi kenu ko cherita utai nya chukup mayuh dempa sida dia nyau enda enda ibuh meh ke tunggu rumah ke udah bisi baka nya. Nyadi udah chukup ulih sida iya, sida iya mulai kediri. Amat kenu ko maya nya jelu ke pakai kebuah dia pen bisi ulih sida iya au babi pun bisi. Nyu nadai entu mayuh enda ga utai ulih baik laban pia ngemai babi pia ngemai jelu lalu ngemai buah tang bisi kenu ko cerita gaga amat meh sida iya. Laban ke utai dami sida kia bisi deh enda lebu. Nyadi tuai rumah muluk pen senang mati ngemai bala kira enda ngelebu bala ke enggau kia. Utai ke dikarap ke sida dia sigi agi bisi magang. Ari nya kenu ko cherita sida iya mulai kediri enggau ati ke senang enggau ati ke gaga. Nadai ingat ka nama laban kebuah enda ingat ka nama-nama utai ke jai udah nyadi. Pengerindu maya ke begulai enggau rumah jumput udah bisi enggau rumah ansam. Nyadi endang baka ke ngelama tu, sida iya taja pan diri serumah mayuh udah mati laban munsuh maya nya. Enda anang ngira nya, kitai ngira pengidup baru diau ditu. Kitai anang nguji ka buya-buya orang laban pama kitai sekali udah buya sigi tetap ka digiga. Pia deh ko ajar rumah jumput enggau rumah. Ansam tadi. Manah aja sida tu. Nyadi kenu ko cherita nama deh sida ke begulai dia. Nyu taun siti kenu ko cherita laban ingat ke taun ke udah utai nya udah manah amat deh. Bisi enda kena sida ngerindu ke ati lebuh maya ke begulai tiga buah rumah ngagai temawai sida muluk kin suba. Nyadi musim buah taun siti dia meh sida baum ka bekenyap baru nyadi sekali sekali tu kenu cherita mayuh agi ga orang ke debai sida iya. Tang sida iya enda bebai ke bala nembiak. Enda bebaik ke orang ke indu nang sida ke laki aja. Endang baka ke suba meh. Laban nya umbas iya penyauh. Nya kebuah enda bebaik ke orang nya. Nyadi orang ketegal baka kasau enggau sebila diri menyadi nya endang sigi dibai sida iya magang kenu ko. Dibai laban dua iku nya diri narai orang enggau sebilik seduai aja. Tang taja pia nyu udah serumah enggau sida jumput kasau enggau sebila. Kenu ko cherita. Nyadi musim buah sekali tu sida iya lalu bebai kin baru. Nyadi maya tu kenu ko kasau enda enggau ngelak ke menyadi iya sebila aja enggau laban ke bisi pengawa ba rumah sida iya dia utai ke enda tau enda digaga iya enda nemu nama pengawa ke enda tau enda digaga iya. Kebuah iya kena enggau sekali tu tang nadai dipadah ke nama kebuah enda enggau tang meh iya sigi enda enggau menyadi iya aja enggau bisi utai digaga di rumah dia pia deh ko. Nyadi sida ke bukai endang baka nya enggau dalam sepintu bilik ameh nadai siko enggau bambi kebuah kin baru taun tu. Nyadi endang baka ngelama tu sida iya bejalai kenu ko datai sida iya nyau semak enggau temawai sida muluk suba. Dia meh sida iya tak bisi ninga munyi nyawa orang. Nyadi nyawa orang ke dinga sida nya tak umbas iya bisi begulai enggau nyawa anak mit, bisi mega nyawa orang tuai orang besai. Kenu ko cherita. Nyadi udah sida ke ninga utai ke munya apu. Pia deka muluk nyu bisi orang dulu ngambi buah ngagai endur tu deh. Pia deka muluk nyadi au kira ke taun nyin suba enda nemu ke setaun nemu taun tu musim buah baru deh. Musim buah baru enda nemu setaun dua taun ke udah nya laban kitai enda nemu laban tu musim buah baru ko. Sida iya ke kia dulu suba deh maya sida ke mayuh nadai rumah orang. Rumah sida muluk nya pen tunggul aja tinggal peda suba deh. Nyadi sekali tu sida bisi ninga nyawa orang. Meda baka nya sida iya bejalai endang baka pejalai sida ke ari pun nadai nyubuk laban enda nemu sapa orang nya. Nyadi dikira angka orang ke ari rumah sebuah ke enda jauh ari sida suba laban mayuh rumah. Kin suba deh. Engka ka bambi kebuah kia. Pia deh laban nemu kitai nadai dia. Tang nadai ngawa pia deh ko Mulok. Buah mayuh dambi sida enda menyalah ambih. Pia deh ko Mulok bejako enggau bala sida ai dia. Nyadi sida lalu majak ke bejalai. Nyadi ba tisi mah kulu tu ba endur rumah sida Mulok suba buah endang sigi agi mayuh. Kapa enda sebut buah ka buah kuku baning buah mujau nya endang sigi mayuh. Nyadi enda ibuh kin meh angka kin awak sida iya ga niki nya ga bisi orang ga din tu mayuh metu ditu pia deh ko nya. Buah kuku baning tu ngambi kita nemu baka buah ma iya buah iya nyadi ko laut buah pulasan uhh baka nya tang kuku baning tu enti iya. Dema deh deh kadang-kadang enti mayuh nemu pecah ba belakang deh. Nya enti udah chukup mansau. Pendiau bulu iya baka bulu buah buah ma nya. Penyamai iya kurang lebih baka nya. Buah kuku baning. Uhh nya ke kumbai buah kuku baning. Nyadi buah mujau tu alus kulit iya nadai bulu. Isi dalam nyin baka. Buah sibau uhh nya buah mujau ngagai bala ngagai bala kitai rebak baru enda nemu deh. Nyadi kumbai orang buah sanggau nya baru ke baka buah remutan kitai ke besai tai masam buah sanggau besai ari buah remutan besai ari buah kemanti nyadi remutan ku melayu buah kemanti ku kitai deh. Besai ari nya iya. Bebulu baka nya uhh nya buah sangau. Nyadi buah nya ti empai mansau amat nadai lempa deh masam. Orang ke ka makai masam lapa deh. Mayuh amat utai ke baka nya ko. Nyadi sida iya lalu niki ke dia aja. Nyadi maya nya kenu ko cherita tak nadai jelu. Nadai sida iya bulih jelu maya nya. Udah mayuh utai nya tiki sida iya kenu ko cherita. Lalu ka ngabas orang ke chapuh iya ke kin agi meh kili kin agi kenu ko ke jauh agi ke nyawa ke munyi nya. Laban dikira Mulok nya endang sigi orang ke rumah enda jauh ari sida suba deh rumah keti Iban. Angka nya ka bambi kebuah kia. Sampal sida nya pia deh ko Mulok. Nyadi sida iya udah niki buah lalu bejalai kin. Nyadi bejalai sida kin alit ndai ati Mulok. Mulok lalu bisi tepeda ke puting berayau rumah orang. Baru rumah orang nya kenu ko. Empai bangat lama nya rumah nya. Baka ke empai entu tembu enda depeda sida iya. Apu nyu bisi pindah kitu orang nya pia neh. Angka nyu enda berani ba menua sida empu nyu pindah kitu. Pia deh ko Mulok bejako enggau bala sida iya dia. Nyadi kenu ko cherita bala sida Mulok lalu mupuk bejalai belubah-lubah kenu ko. Nyadi. Orang ke derumah nya tadi agi didinga nyawa munyi. Nyadi meda nyawa nya ke didinga, bala sida muluk lalu ngangau ari tengah laman. Nyadi lebuh sida ke ngangau ari tengah laman, keterubah sida ngangau, nyawa orang nya agi bisi didinga enggau anak mit. Nyawa orang ke tuai bisi ke didinga. Nyawa dok indu bisi dinga. Tang bisi mendua kali meniga kali sida ngangau nyawa orang nya nadai munyi agi dinga. Apu. Nama sida tu tak nadai munyi. Tadi tak bisi orang. Pia deh ko Mulok. Nyadi kenu ko cherita dia memulok lalu ngemai sida iya niki ke iya ngabas sida nya sapa orang ke pindah ke iya pia ne tang entak dia. Ukai ka nganu sida mulok tu ngabas sapa orang nya nya ka nemu nya gaga enti bisi orang semak dia ngambi sida ngambi buah ngagai temawai sida ke ila enda tusah agi pia deh ko dini ka nganu orang ne. Nyadi mulok lalu ngemai bala sida niki. Kenu ko cherita niki sida iya kia tang enda mukai-mukai maya sida niki. Orang ke ba rumah nya tak nadai siko deruai. Nyadi tadi bisi ninga nyawa orang, tu tak nadai meda orang deruai. Apu. Nama tadi tak bisi ninga nyawa orang ditu, tu tak nadai. Pia deh ko Mulok. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita, Mulok lalu ngangau baru ari ruai. Nyadi maya ke ngangau nya tadi kenu ku cherita iya bisi ninga orang ke ari dalam bilik nyu kerus kerus. Meda baka nya tadi iya lalu manam pintu nya madah ke bisi datai ke iya. Kenu ku cherita nyadi tak dipandam iya pintu nya tadi laban. Muluk tu iya sigi manah endar agi iya enggau sebila deh. Nyadi seduai iya sebila ke ba mua pintu nya. Nyadi muluk tu manam pintu sekali kenu ko cherita tak tekerebak meh pintu nya tadi. Sida iya tak disaut orang ngena sangguh. Nyadi laban sebila ke ayan agi dek nemu muluk tu tadi udah iya ke nekung pintu laban kelia enda baka pintu kitai diatu pintu gaga orang kelia uhh nyadi ingat kita tu orang kelia enti ngaga pintu, pintu enda tau tukang ke dalam gaga orang kelia tu. Nyadi pintu mesti tukang keluar. Nya, tu pintu orang kelia. Nyadi kitai diatu semua pintu tukang ke dalam magang enda. Nyadi ngurang kelia tukang keluar nama kebuah laban kelia mayuh munsuh. Enti pintu tukang dek ke dalam, dek muka ari dalam, dek dulu dempit rengau pintu nya udah nadai daya. Nyadi enti iya tukang keluar kenu ko munsuh ari luar nya tulak rengau pintu nya sekali juk ke rengau nya. Nyadi iya danah lalu kena iya. Enda ngadang laban dek. Nya kebuah pintu kelia gaga orang tukang keluar kin betul nya. Nyadi iya banding enggau kitai ke diatu salah nya. Laban diatu nadai ngena nya agi. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban pintu ke ngurang ngurang dia tadi tukang keluar. Angkat de tukang kurang pintu nya ari dalam laban mulok ke manam pintu tadi lalu tulak orang pintu nya. Muluk alu ketisi kin. Nyadi sebila laban ke nangkan iya dia agi ba tengah nya. Nyadi entak ke orang enggau sangkuh ari dalam nyin sebila lalu kena. Nyadi meda sebila terebah dia laban sangkuh. Salah tu pia deh ko muluk munsuh tu pia deh ko nya. Nyadi rari sida ke bukai tadi sebila lalu rebah. Kenu ku cherita muluk pan angkat renya lari. Nyadi orang ke ba pintu bilik bukai tadi ni enda mayuh didinga deh. Udah orang nya meda sida iya nemu laban nya suba menua munsuh. Sida nya lalu nama ke nempu ke bilik magang lalu besedia ba mua pintu nganti munsuh ke tama. Baka nya ku sida tu suba. Kenu ko nyadi nyuna ngadang sida tu tadi nya meh sebila lalu ulih tang maya nya sebila aja ulih. Orang bukai ulih ngerari kediri. Kenu ko cherita udah sebila nya kerebah tadi deh bala munsuh ke bukai ke dia tadi bela pansut magang ka ngelaban sida tang bala sida udah rari muluk madah ke salah tu munsuh sida rari magang. Nya nama deh sida ke lari ari nya kenu ko cherita datai ba temawai sida muluk nya. Buah iya ke udah ditiki nadai debai laban terari ke munsuh. Enggai ke munsuh nya tak ngagai. Kenu ko. Nyadi munsuh tu suba udah sida ke ngalah ke rumah sida mulok nya nyu nganti ke setaun dua taun sida tu. Nya baru sida iya ngaga rumah pindah kiya lalu ka ngalah ke menua sida mulok nya laban meda menua nya mayuh enda utai ke kira buah mayuh jelu mayuh engka maya sida ke nganti hari ke malam tu sida ka ngalah suba deh peda ke utai nya mayuh enda dia. Tau sida tumu datai udah berati ke endur nya. Nya sida tu ka ngalah lalu mindah ke dempu kiya tu munsuh ke ngalah sida suba tu. Pindah kia nya. Nya. Ngempu menua tu ukai teka kayau ngalah ke rumah aja. Lalu ka ngalah ke menua munsuh tu. Nyadi ukai ka ngalah tu udah ngalah nya. Tang semina sida enda ngentak ba temawai selentang endur sida muluk. Sida ngentak kin agi. Kenu ko. Nyadi nya udah dempu sida iya menua sida muluk nya. Nya nama deh sida iya perlu mulai kediri. Nyadi pulai sida tadi ngagai. Rumah sida empu din datai derumah kenu ko naka meh penusah ati sida iya utai ke ka dami udah ditiki buah nya udah simpan dalam ma tang meh enda ulih dibai laban enggai ke munsuh ngagai nyuk lelak ngema nya kenu ko. Jelu dini ka bisi deh orang nya ke udah nyumpit ngiga jelu ke sebelah nya tadi udah pindah kia nya meh jelu nadai enti suba deh sehari bisi jelu dia. Nya tu laban orang nya udah pindah kia engka jelu nyu siga agi meh nya. Nyadi kenu ko sida becherita ngagai kasau kasih meh menyadi dek sebila pia deh ko sida iya. Nyu enggai enda iya ga. Mati laban munsuh din. Nadai deh sadang. Pia deh ko. Asai ke enda pechaya sida iya. Tang meh siko enda pechaya enti utai ke tusi muluk nya. Laban pemayuh sida ari rumah jumput bisi enggau, ari rumah azam bisi enggau. Enda patut ke nya bula. Enda patut ke sida tu ka munuh menyadi aku. Pia deh ko runding kasau tadi. Engka amat munsuh ke nya din. Nyadi kenu ko cherita penusah ati kasau tadi nadai endur kitai nyema. Laban ukai bisi orang enggau begulai agi ga ba menua nya iya baka ke numpang diau dia. Iya ukai orang dia tadi. Bala sida jumput nibuh sida serumah nyadi diatu tinggal iya siko aja. Sema nya amat dibunuh sida muluk tu tadi tauka bala sida jumput bala sida ansam pan nadai menemu daya iya. Iya siko aja. Nyadi tai tang nya ukai dibunuh orang nya endang sigi amat munsuh. Nyadi penusah ati detat ke baka nya aja besabar aja meh utai ke ka nyadi ba iya. Tang utai ke enggai nyadi amat amat menyadi iya nya ke mati bangkai pun enda dibai ke iya laban nya tinggal ba menua munsuh din. De kira dibunuh munsuh din meh nya kenu ko mati din nyadi enda dibai bangkai nya. Kira mati udok mati manok meh baka nya. Enda de enda de senggai enda de ulit kenu ko uhh. Nyadi taja baka nya aum orang ke ba rumah jumput nya kenu ko cherita manah orang dia rumah ensam pen taja pen nya nadai. Nadai enggau kitai ditu. Anang kitai nempaya ka baka nya. Nyadi tubuh iya laban kena ulih ambi kitai. Kira ke baka ke mati kena temu nyadi bendar meh disenggai kitai kena kitai masa iya pia deh ko sida iya ngemujul ke kasau. Kasau nadai te deh nadai nemu utai ke baka nya deh. Nyadi disenggai sida bendar ditumbai amat dulit ke empa pemanah orang dia. Nyadi ba ko kasau te nadai meh nya kira ambih dia. Tang pemanah orang ke ba rumah nya tiga buah rumah nya ngemujul ke nyadi bai ulit. Nyadi udah diketas ulit kenu ku cherita sida iya nanya ke penemu kasau nya bekeni ku kitai tu. Munsuh nya udah ngaga rumah enda jauh ari rumah kami ke daleh suba. Kati kitai bisi ati ka ngabas tauka bebalas nya kin. Pia deh ko muluk bejako enggau sida. Nyadi orang ke ditanya tuai rumah jumput, tuai rumah ansam tanya tuai rumah muluk nya. Nyadi enti nitih ka ati pia ko tuai rumah jumput ngasai kediri nyamai amat diau baka ke ngelama tu. Nadai kala ditegu, nadai kala dikachau orang. Ngaih meh ati bepungkal tauka bebalas ke utai nya kin. Laban iya tau nyerarai udah tu. Enti salah-salah ukai te nya aja iya. Kitai ku jaku ka bebalas kin angka anyu mayuh agi ga legi. Pia ku Tur Rumah Jumput. Engku tu. Mansut baka nya aja saut aku tu. Tang penyamai utai tu ke dinga tauka enda dinga kita. Aku ka enda mansut kita nanya. Nyadi aku manggai ku utai tu ngagai kasau ngagai igat kasau nya. Laban utai ke nyadi tu ba ruang bilik iya. Nyadi aku enda ulih mutus semina mantai ke penemu diri. Pia deh ko tuai rumah jumput. Nyadi nanya rumah bukai baka nya ga sida ensam dia laban ngasai diri empu amat nyamai udah ngelama tu ke diau dia. Nyadi kenu ko cherita tanya tu rumah ensam sebaka enggau saut tu rumah jumput tadi. Nyadi Tuai rumah muluk tu bisi enda lati ka ngemai kin deh laban iya nya ka bebalas ke batang iya. Tuai rumah muluk tang enti dua buah rumah nya enggai kati ku enggau deh. Iya aja sigi enda ulih laban sida sigi udah ngerari kediri laban munsuh nya suba. Nya nya kebuah iya enggai ne nanya orang nya tang enti orang nya nyaut ka tadi iya lalu senang ati deh. Nyadi sida iya lalu berengkah nanya kasau. Bah bekeni ke tu Igat. Nyadi pemutus tu ba dek, kami tu tan ni ku dek, pemai da aja. Enti bai dek bebalas, rumah musuh aja udah temu. Enda jauh ari rumah sida muluk ke dalah ke suba. Nyadi enti kitai nya sama setuju, kitai ngaga timpuh, pia dek ko. Sida iya nanya kasau. Eh aya. Aku tu tak nadai penemu lebih agi utai tu ke nyadi ba menyadi aku empu. Enti nitih ke ati aku iya da peda aku dia sigi aku pantap dia. Tang ke ati ko amat munyi ku jaku kita ketegal menyadi aku siko nya aja kitai bukai nyau bulih penusah lagi. Nyau aku tu ga jaku ke orang ngemai orang tusah. Pia ku kasau. Nyadi kira awak ke meh. Pia deka kasau ngambi ke kitai nyamai ga diau ba menua tu baka ke ngelama tu. Pia ku kasau enda ibuh. Ninga kasau madah enda ibuh. Nya dinga kita nya saut orang ke ngempu menyadi. Pia deka sida idea. Nyadi muluk tu tadi ati iya amat tak begigit amat. Ka amat nya iya bebalas. Ni enda sida serumah mayuh deh mati deh. Laban munsuh nya suba. Ninga saut kasau nya baka nya. Kasau tu ati iya endang sigi amat ka. Tang iya enggai ngenusah orang bukai nya. Iya endang sigi bisi runding ka kin. Kenu ko cherita. Iya enggai ngemai orang bukai laban udah ninga saut Tor Rumah Jumput enggau Tor Rumah Ansam nyamai amat diau baka ke ngelama tu. Nyadi iya kira enti aku aja mati aku aja nadai mengachau pia ko Kasau. Kasau tu nadai nya pengering tulang makai asik aja Kasau tu tadi kenu ko cherita. Iya udah ke aum ke bekenya ke digaga orang tak semalam-malam enggai tinduk. Nganti ke. Bulih runding ke ni bekeni meh gaya iya ka bebalas ke menyadi nya. Tang semina iya enggai nusah orang bukai dia. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega ulit empai mega diketas kenu ko nya. Nyadi iya berunding sementara nganti ngetah ulit angka udah nya ila endur iya bisi tulih ke runding. Nyadi enti iya siko aja iya sigi ngadang diri enda pulai ke idup tang enti iya udah bedengah siko orang dia kenu ko iya puas mati iya bebalas ke menyadi iya nya. Semina iya enggai ngemai orang bukai aja. Nya runding kasau tu. Nyadi kasau tu agi berunding, agi mayuh enda utai kerunding agi nganti ngetah ulit berunding ka bala ke menyadi. Jam kitai pan nyudang runding kitai udah ku iya. Nyadi peninga au cherita kasau ba tusun ke tiga leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke. Empat dinga kitai baru uhh enti maya ke bisi hari meh nyadi aku arap kita teperindang ninga cherita ke dikenatai ka aku nyadi ngajih ka kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.